Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tentamar Yulismi dari Prodi Sarjana Terapan Keperawatan Plus Profesi. Di sini saya akan menyampaikan bagaimana cara pernafasan forced lift, diafragmatif, serta batuk efektif. Yang pertama, pernapasan forced lift. Jadi, pernafasan forced lift ini dilakukan dengan cara kita menarik napas lalu kita hembuskan dengan mulut kita membentuk huruf O. Contohnya, yang kedua, pernapasan diafragmatif. Pernapasan diafragmatik ini kita dengan cara menaruh kedua tangan kita di bawah perut dengan menyatukan jari tengah seperti ini. Kita dilakukan dengan cara menaruh jari kita ini ke bawah perut. Jadi, pas proses pernapasan, jari ini apabila kita menarik napas lalu menghembuskannya, maka dia akan mengalami perenggangan. Jadi, perenggangan mengalami seperti itu ketika kita bernapasnya. Contohnya seperti ini. Nah, pada orang normal, pernapasan diafragmatif ini, maka jari tengah kita akan melakukan perenggangan ketika kita bernapas dengan cara diafragmatif atau pernapasan dengan perut. Nah, pernapasan diafragmatif ini kita bernapas melalui perut, tetapi bahu kita tidak bergerak, melainkan hanya perut. Posisinya tegap bahu kita, tidak melakukan pergerakan. Yang ketiga, pernapasan batuk efektif. Pernapasan batuk efektif ini kita menarik napas lalu spontan kita langsung melakukan pembatukan. Contohnya, tarik napas lalu kita langsung spontan batukan. Seperti itu. Baiklah, itu tata cara batuk forced lift, diafragma, serta batuk efektif dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.